Jo don marli atum, nanglitum aphan isi pini kenangsot mate labangso abang nanglitum aphan pachini pon ingtung abang ke lahenlo, neli non Bokulia hithi alongsi dolo. Si Bokulia hithi along lapu-an ilitum along jo langoi methang Karbi Anglong pu kachipudam abang ke non langdamnon pini abang ke keche kebe aso atum bang Bihari atum lapen Bangali atum non ilitum along ladak Bokulia mate Volongkom Aji labangso hithi alongsi dolo. Si alanglitum la-an jo bang akhei atum non ilitum adim Karbi Anglong pu kachipu along abang ke ilitum abang ke jo chetherak meme khangjanglo. Lahenlo lake nanglitum aphan jo neli ahokpet si neli nangpaklanglo nanglitum aphan. Chetherak meme khangjang don marli atum, lasi labang ke nanglitum labangso video ke neli ahok live si nangpaklanglo lake neli Diphu LA meeting pini nelitum dak Diphu LA si nelitum executive do. Laso executive dodet pen nelitum nangkachirui laso Volongkom Aji along kesang ahut labangso alongsi nelitum thekpon longlo. Lasi nanglitum aphan nangpaklanglo don marli atum jo non ilitum along lapu-an jo bang akhei atum. Si non ilitum matha pon pame nangji pu adim abang ke lahenlo jo. Si ilitum chetherak meme khangjang lapu-an jo. Lahenlo don marli atum, lasi nanglitum rat sitame solangdo rat sitame ilitum ladak Karbi Anglong arlo kedo a-Karbi atum an sitame ilitum matha pon pame nangji. Ilitum Karbi Anglong, ilitum methang alongle, methang aphelang along lapu-an abang jo nangcheplang hai, nangchepaklang hai. Lahenlo nanglitum aphan nangpaklang ahokpetlo labang ke. Lahenlo don marli atum ho dei ho.